Kini si Aris cubo baniaik untuak apo? Untuak maninju cubo. Tekan tadi. Maninju. Iyo, tu cubo tu nyo. Cubo rasok, Gus. Kaku ko. Angok lai ndak tahan kini tu? Ndak, lai ndak. Angok normal, angok normal. Ndak lah. Ah, ndak kan? Kaku kan? Cubo rasok, Gus. Kaku ndak? Kaku kan? Kaku. Si Aris sadar kan? Sadar. Sadar kan? Sadar. Kini perasaan ni apo? Kaku tu, Pak? Dan saya selalu memang mengatakan, ketika kebetulan menyuruh orang kaku, tanya dulu napasnya ketahan nggak, karena dikhawatirkan napasnya juga terstop. Makanya mesti ditanya, tadi ditanyakan napasnya ketahan nggak. Jadi disebut napasnya normal, maka dilanjutkan. Kaku kan? Ya. Si Arif maninju baa tadi tu, emosi ndak? Ndak. Santai kan? Santai. Santai? Ya. Kaku kan? Ya. Ha, itulah nan dikecek ilmu Allah nyato. Itulah nan dikecek pukau. Itu kalau zolim, bisa kaku. Normal itu. Ha, kaku rasonyo. Kalau sahabat, awak marasok jempol, si Arif ko akan maraso, nah, paruiknyo akan gali. Ha, tu. Ini dipindahan gali sabalah kida. Ha, di sabalah kida. Ha? Sakik paruiknyo. Ado ka bapindah kan? Ha? Dan kenapa saya katakan menjadi pembelajaran bagi murid-murid saya di mana saja? Itu tujuannya, karena setiap murid saya pasti bisa mengambil pembelajaran dari setiap video saya itu. Contohnya sendiri, murid saya yang Salfri ini. Saya mengajarkan hanya waktu itu 2 jam. Dan saya titip pesan agar pembelajaran tetap berlanjut, silakan lihat di setiap video saya. Dan ini hasilnya. Baik sahabat semua, sebelum melanjutkan menonton video ini, silakan di-subscribe channel saya ini dan diklik ikon loncengnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kopi Aceh, wine. Nikmatnya bukan main. Saya suka dengan segala hal yang berbau Indonesia. Baik, sahabat semua, ketemu lagi dengan saya di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, saya akan kembali membuat video hiburan bagi sahabat semua dan juga bahan pembelajaran bagi murid-murid saya. Dan kenapa selalu ketika saya membuat video tentang pukau, selalu mengatakan hiburan bagi masyarakat, bagi sahabat semua, dan menjadi bahan pembelajaran bagi murid-murid saya? Ya, supaya yang selain murid saya jangan mengambil kesimpulan apapun terhadap video ini. Karena memang dibuat untuk hiburan saja. Sementara untuk muridku menjadi bahan pembelajaran. Jadi sahabat, kenapa selalu dalam video saya tentang pukau saya katakan menjadi bahan pembelajaran bagi murid-murid saya? Karena begini, ketika saya mengajar privat, dan kebetulan saya mengajar privat, salah satu contohnya kepada murid saya ini, Salfri Caniago Putra ini. Itu ketika saya pulang kampung terakhir kemarin, dan pertemuan kami cuma 2 jam, kalau nggak salah, 2 jam. Jadi, saya mengajarkan ilmu ini hanya dalam waktu 2 jam. Dan saya pesan ke dia waktu itu agar melihat semua video-video saya di YouTube, agar itu menjadi pelajaran. Dan terbukti, pelajaran selanjutnya dia melihat dari video-video saya. Akhirnya bisa menjadi seperti ini. Nah, dan kenapa masyarakat umum atau sahabat atau yang bukan murid saya menjadi hiburan? Karena dia tidak akan memahami ada rahasia apa di balik ini. Dan kenapa bagi murid saya menjadi bahan pembelajaran? Karena kunci-kuncinya sudah saya berikan dalam pembelajaran, dan di setiap video-video saya di YouTube, dia pasti bisa mengambil pembelajaran. Dia pasti bisa mengambil makna dari video tersebut. Oke, sahabat, sekarang mari kita lihat video murid saya dari Facebooknya, kita lihat bersama-sama. Dan saya menganjurkan kepada murid saya, di sela-sela sibuk pengobatan tampilkan permainan melalui pukau. Jadi, itu menjadi hiburan pertama bagi pasien yang antri, dia melihat hiburan sejenak. Dan apalagi hiburan itu membuat pasien takjub. Nah, itu akan menambah keyakinannya. Sehingganya, itu terbukti akan mempercepat proses penyembuhan, karena keyakinan sudah ada. Dan kedua, selalu apapun penyakit pasien ditangani dengan seharusnya, lalu harus diakhiri dengan menyalurkan penyembuhan melalui pukau. Karena dalam pengalaman saya itu terbukti sangat mempercepat kesembuhan penyakit apapun. Dan itu dilakukan oleh murid saya ini. Sehingga itu sebabnya pasiennya akhirnya datang dari mana-mana. Oke, mari kita lihat bersama-sama pengobatan hipnoterapi dengan menyalurkan energi pukau kepada pasien untuk penyembuhan segala jenis penyakit. Alhamdulillah, izin Allah langsung sembuh. Berbondong-bondong pasien dari berbagai wilayah untuk pengobatan terapi totok saraf, salfri, dan hipnoterapi dengan menyalurkan energi pukau untuk penyembuhan segala jenis penyakit dengan penuh rasa sabar menunggu giliran masing-masing. Jadi seperti ini antrinya. Dahsyatnya pukau, jangan ambil kesimpulan tentang video saya ini, karena ini hanya sekedar hiburan. Bisa lupa dengan nama sendiri. Jadi memang itu yang saya ajarkan juga ketika misal mengupload video di sela selesai pengobatan, tetap tuliskan, jangan mengambil kesimpulan. Kita lanjut. Buang. Berarti namo ilang. Berarti kalau ilang berarti ndak tahu tu kan? Nah, namo siapo? Lupo. Amuah agiah namo baru? Amuah agiah namo baru? Jadi kalau urang maimbau tu apo caro lai? Namo ndak tahu lah. Tingga di ma? Di Rarak. Di Rarak. Danau Bawah. Danau Bawah. Akhirnyo tampek tingga tu dibuang lah. Dibuang, tampek tingga dibuang. Berarti dak ingek kan? Ah, tampek tingga mano? Ndak tahu. Kalau namo? Ndak tahu dah. Namo dak tahu doh. Tampek tingga dak tahu doh. Berarti ya, iyo, babahayo apo itu ya? Dak tahu doh namo tampek tingga doh. Ndak. Ah, kini tampek tingga, kini ya kembalian tampek tingga. Di ma tampek tingga? Di Arak. Sia namo? Lupo. Ha? Oke, ini kembalian namo dek ko. Siapa namo? Rocky. Rocky. Oh, itu. Jadi bisa yo diambiak namo ilang ya. Diambiak tampek tingga ilang. Seperti itu dak ingek dah ko dah. Kini tampek tingga kalau tahu. Yang mana di Arak? Di Arak. Dan bawah. Ah, kini ambiak buang tampek tingga tu. Di ma tampek tingga? Dak tahu. Dak tahu doh. Tampek tingga ko ado liek. Di ma? Di Arak. Ah, di Arak. Pengobatan hipnoterapi dengan menyalurkan energi pukau untuk menyembuhkan pasien ini. KTP ado? KTP ndak ado. Ndak ado KTP doh. Ha? Ndak. Ndak ado doh. Ah, kini awak baliak namo, awak nak baliak namo samulo liak. Sekadar hiburan, jangan ambil kesimpulan tentang video saya ini. Ndak ingek namo doh. Ndak. Namo siapo? Namo? Ndak ingek namo doh. Ndak. Sebab tibo-tibo ndak ingek doh. Ndak. KTP ado? KTP ndak ado. Ndak ado KTP doh. Ha? Ndak. Ndak ado doh. Ah, kini awak baliak namo, awak nak baliak namo samulo liak. Namo samulo liak. Sia namo? Dodi, Pak. Dodi. Ha, kini awak ambiak, awak buang. Sia namo? Ilang liak. Ilang yo. Ha, kini namo awak kumbali baliak. Sia namo? Dodi, Pak. Dodi. Kini Dodi, Dodi tahun bara lahia? 2003. 2003. Ah, tampek tingga di ma? Aia Rarak, Danau Bawah. Aia Rarak. Ah, kini tampek tingga tu wak ambiak, wak buang. Wak buang. Di ma tingga? Tak tahu. Tak tahu doh? Tak. Tak ado tampek tingga lai doh? Tak. Ah, itu. Sabananyo dak ingek doh. Tadi kok urang tanyo urang dari ma Dodi, jar urang tu di ma tu? Tak tahu, Pak. Tak tahu doh? Tak tahu doh. Kok awak gi tampek tingga lah muah? Ndak. Gi tampek tingga ka normal liak. Ha, ko tampek tingga liak. Di ma tingga? Aia Rarak. Ah, iya. Oh. Allahumma salli ala sayyidina. Jangan ambil kesimpulan tentang video saya ini, karena ini hanya sekadar hiburan. Seperti iko ko. Ko kan paga ko. Paga tadi kan? Ya. Jadi kalau paga tu dak akan pernah bisa diambiak. Ambiak lah. Dak pernah bisa tu. Raso rasonyo. Ha? Seperti apo sakuek-kuek tanago cubo ambiak. Dak sampai doh. Sampai dah. Sadar ndak kini? Awak sadar dah. Ha? Sadar. Jo maambiaknyo jo rilek ndak? Rilek kan? Ah, ya. Rilek kan? Ya. Santai kan? Santai. Ah, santai. Ah, sampai aia ko tu, aia ko tu dia dipaga. Jadi kalau dipaga tu ndak akan pernah bisa menyentuh siapapun. Ah, itu. Ndak bisa lah. Sampai itu bisa. Baa raso yo? Ado yang manahan? Ado nahan lah. Ha? Ado nahan. Sekedar hiburan, ha? Hiburan. Ha. Cubo atau dari ma ka diambiak, atau di sampiang lah, cubo lambek-lambek, atau di kikon lah. Cubo. Ha. Sembarang lah. Seperti apo mah? Cubo usaho maambiak. Seperti apo si Agus maambiaknyo? Si Arif. Ah, si Arif. Ndak bisa diambiak dah. Ha? Ha, sabab itulah dikecekan pagar goib. Ha, itulah nan dikecek kedasakan ilmu pukau. Ilmu pukau tu. Apapun bisa. Takasi arih tadi kan, itu kan santai tadi ndak? Ya. Cubo ambiak liak, cubo ambiak, dak akan pernah bisa doh. Cubo dipagang. Ha, ndak bisa kan? Ha. Ndak bisa kan? Ha. Baiak untuak apo warna itu juo. Ha, cubo, cubo. Kini si Arif cubo baniaik untuak apo? Untuak maninju cubo. Takadar. Maninju. Iyo, tu cubo tu nyo. Cubo rasok, Gus. Kaku ko. Angok lai ndak tahan kini tu? Ndak, lai ndak. Angok normal, angok normal. Ndak lah. Ah, ndak kan? Kaku kan? Cubo rasok, Gus. Kaku ndak? Kaku kan? Kaku. Si Arif sadar kan? Sadar. Sadar kan? Sadar. Kini perasaan ni apo? Kaku tu, Pak? Dan saya selalu memang mengatakan, ketika kebetulan menyuruh orang kaku, tanya dulu napasnya ketahan nggak, karena dikhawatirkan napasnya juga terstop. Makanya mesti ditanya, tadi ditanyakan napasnya ketahan nggak. Jadi sebut napasnya normal, maka dilanjutkan. Kaku kan? Ya. Si Arif maninju baa tadi tu, emosi ndak? Ndak. Santai kan? Santai. Santai. Ya. Kaku kan? Ya. Ha, itulah nan dikecek ilmu Allah nyato. Itulah nan dikecek pukau. Itu kalau zolim, bisa kaku. Normal itu. Ha. Kaku rasonyo. Ha? Ya. Kaku dak? Apopun yang si Arif apoan bisa ditempelan tu. Tu mamo lah. Tu dak apo, dinyak tangan situ. Tangan si Arif tu kasi dinyak situ. Itu. Kini tu lengket. Jujuik lah. Tak akan pernah bisa si Arif jujuik. Jujuik. Dak bisa kan? Kareh. Ha? Ya. Sampai lah dapat pakuan. Ha. Kini tangan si Arif tu kan bisa di sabalah kida tu, bisa dibuka kan? Ya. Bisa dibuka. Kini ado ka telingo. Awak lengketan di telingo tu. Dak bisa telingo buka dah. Ha? Dak bisa dah. Ya. Dak bisa dah. Ya. Oh, apo rekayasa ko apo? Ha? Asli. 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 Ndak rekayasa kan? Ndak. Kini sadar kan? Sadar. Nah, aman kan? Aman. Nah, itulah, dilapeh kini telingo kida tu, lapeh. Ah, iko alun dilapeh ni, roh. Tu masih dilengket kan? Masih bapakuan tu. Cu jujuik duo, jujuik sakukuik nago dak bisa kan? Lengket kan? Lengket. Lengket. Ah, tu. Ikolah suatu siap pengobatan, hiburan untuk supayo dan ka panyakik pada pikiran dak deh. Ya. Ha, itulah. Bukan, jangan ambil kesimpulan tentang video saya ini. Ini hanya sekedar hiburan. Nah, kini awak lapeh tu deh. Lapeh. Nah, itulah. Jadi bisa sajo deh. Bisa sajo deh. Baiak bak tekas muncuang si Arif tu, dibuek bisu, dak bisa mangecek, tatutuik tu. Tu dak bisa ngecek. Dak salah kan? Tawek bibia. Iyo kan? Ha, dak salah. Kalau dak awak lapeh, dak akan pernah lapeh dah. Ha, normal itu. Ha. Ha, bisa sajo deh. Kalau Allah berkehendak, dak ado yang tak mungkin. Ha, itu. Apo lai? Alah. Ha, alah. Ha, itulah. Sekedar hiburan. Kini rusuak si Arif tu awak pindah ka jari ko, ko. Apabilo ko awak raso, iko ko si Arif tu akan maraso gali ko. Kalau sahabat, awak marasok jempol, si Arif ko akan maraso, nah, paruiknyo akan gali. Ha, ko. Ini dipindahan gali sabalah kida. Ha, di sabalah kida. Ha? Sakik paruiknyo. Ado ka bapinang kan? Ado ka bapinang kan? Ha? Ako, ako, ako. Ha. Gali kan? Ha, ha. Asa pilo raso iko si Arif ka gali ko. Wah, ko jempol ko. Ha, gali, gali. Gali kan? Ku galiang, ah, ko ayo galiang, ah. Alah. Oi. Sakik paruik dah? Sakik paruik. Ha? Ah, itu dah. Tadi kan paruik ditotok kan? Ditotok iko ko si Arif akan maraso. Ha, ha. Ha. Ha, ha. Gali kan? Ah. Sakik paruik dah? Ya. Ha, sakik paruik. Ah, normal. Sakik paruik. Sakik paruik gini dah. Jadi, asa ampu iko dirasok, si Arif ko akan marasoan, paruiknyo akan gali ko. Akan gali ko. Ha, gali. Ha. Hiburan, hiburan. Masih gali? Ago, gali kan, gali kan? Alah. Jadi demikian video kali ini, sahabat. Kembali saya katakan, kenapa ini hiburan buat sahabat semua? Ya, karena memang untuk hiburan. Ya, dipersembahkan untuk hiburan, supaya jangan mengambil kesimpulan apapun. Dan kenapa saya katakan menjadi pembelajaran bagi murid-murid saya di mana saja? Itu tujuannya, karena setiap murid saya pasti bisa mengambil pembelajaran dari setiap video saya itu. Contohnya sendiri, murid saya yang Salfri ini. Saya mengajarkan hanya waktu itu 2 jam. Dan saya titip pesan agar pembelajaran tetap berlanjut, silakan lihat di setiap video saya. Dan ini hasilnya. Oke, sahabat, inilah khazanah asli Nusantara, ilmu pukau yang berasal dari Minang. Mari kita jaga dan rawat. Orang asing saja sangat semangat untuk mempelajarinya. Dan kenapa tidak kita untuk menjaganya? Jangan sampai nanti pengetahuan kuno ini justru lebih lihai orang asing daripada kita sendiri. Baik, sahabat semua, demikian video saya kali ini. Terima kasih telah menonton hiburan ini, dan semangat selalu dalam belajar kepada hal-hal baru, hal apapun, apalagi bagi seorang ahli penyembuhan, dia harus tetap menambah pengetahuannya agar bisa melayani masyarakat jauh lebih baik, agar semua masalah-masalah masyarakat bisa ditangani dengan cara yang baik. Terima kasih. Salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.